هاي extensor digitorum، هاي ال tendon مالتها راح يعطيني four tendon. جواها شفنا extensor hallucis. هاي peroneus tertius، هاي peroneus tertius بارها، هذا ال tendon مالتها. هذا ال tendon مال ذيك. هاي وين؟ هذا. هاي ال tendon مال extensor hallucis. هاي عندي peroneus longus، هاي peroneus brevis. بقى هنا عندي ال tendon اللي هو في جوا مال longus، وهذا الفوق هو مال brevis. فقط سويت مثله، قلنا هنا عندي superior extensor وال inferior. هاي بال medial عندي ال flexor، هاي ال flexor، هاي ال flexor بال medial. بال lateral، اي بال lateral ال peroneal هم عندي superior و inferior. هسه خلينا نعيدها. هاي تعصرين، هذا tibialis anterior muscle، هاي هنا مشلوعة، وراها ال extensor digitorum، هاي ال tendon مالتها، جواها ال extensor hallucis، وهذا اي هذا ال tendon مال hallucis. هاي ال peroneus tertius وهاي ال tendon مالتها. هاي peroneus longus وهذا peroneus brevis. هذا ال tendon اللي جوا مال longus وفوقه مال brevis. هذا هو، هاي ال popliteal fossa. Yeah. Popliteal fossa، ال wall مالتها عندنا بال lateral biceps، من semitendinosus and semimembranosus. هنا ال two head مال gastrocnemius muscle، medial و lateral، اي medial و lateral. ال content مالتها هذا ال tibial، بعد ال tibial هو هم يكون كبير يعني، وعلى ال medial، وهذا ال common peroneal. بعد شنو نشوف؟ جوا هذا ال vein، هذا ال vein وال artery جوا، بس ما واضحة، ما واضحة. هذا ال artery طبعا، هو هذا ال artery، هذا ال vein صح، بس ما واضحة. هذا.